Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Rajanterang Inglong Arit Asai Chutikipen Sok Chepalong Hako Penta Karbi Atumke Inglong Arit Si Chutiki Ponpon Lapen Inglong Arit Pen Sokdadle Chutiki Ponchot Lapukali Ladak Nempo Hanserong Birik Lapen Kaprek Ahormuda Chutiki Pon Lason si Paikuni ni Pai Sirkep Ningkan Surihinira Inkorakitom Arni Lakha Inkoratrok Dua Barguri MAC Constituency Angkang Ang Jokrongpi Amekar Rajan Terang Inglong Arit Sai Chutikipen Ningkan Kangthim Kechochiepan Chubirtipon Lasi Rajan Terang Sai Chutikike Kathi Dimro Asoksi Choklempon Lapenke Ajota Hemtap Angsongsi Kedolo Lasi sai chutiki ke reng mepik athema nelike ladak rit alongamatsi ajat asonta longlap hen mempo hanserong munit atum sai tiki pamete misen lapen ladak rit penke mosokrot et ansi hempon puputa rajenterang pen pherangke athengno thanpon Dua Bargripen Edwardson Crow Report Karbi Anglong News Channel Terang hemarela Terang hemaredi kopi sok lagi. Kathi bong thu Anle lo Kaita klaim mal. Klem seneng ta klem Ingnar awi mah. Do hopen da Tame hono di. Ningkan si dorm nang litu. Sodor de Kalang di. Nalimen si thanyi mah. Lemen he rosing tipi Naliga hempu iglema. Nili la da amon pila ni bisa Kalang mah. Cerulo. Tudi. Na tu aju ta dahi dukong mang. Dah dulu. Ingnar digdar de mah. Ingnar ke no make wang siapa digdar de kok. Digdar de di. Don an bag dulon. Don pli. Don pli di. Ti hem terang hem don thong. Nang men si thay. Lajen. Nada sorry iglo. Dah ya rong kiro. Lajen. Abarim EM Ren Singbe Lapen Kes E Kongchun Bang Biswa Jyoti Teron Pen MP Horen Singbe Ningkan Pho Pleng Rang Lo Karbi Anglong Aradapan Development Kawi Aputak Rat Athengno Kewan Pai Kunia Chiklo ni Pai Sirkep Arni Abarim EM Ren Singbe Lapen Kes E Kongchun Bang Biswa Jyoti Teron Pen Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapen Dimahasau District Arlo Kedo Thoi Inglong Arat Atumaphan MP Horen Singbe Ningkan Pho Plengji Doklo Ko Ansi Development Asai Ki Klempon Mapu Rad Athengno Kewan Athepi Alam Theke MP Horen Singbe Aphan Karbi Anglong Arat Atum Kilik Along Kachetoidut Angbongke Vote Ke Ongnai Ke Horen Singbe Ta Inudlo Pusi Jongpon Seta Karbi Akhai Phan Ko Ansi Kaching Thur Amoke Klempon Mapuke Rat Atum Nahokta Thekpon Longle Pusi Ningjepon Kedamtang UPDS Pen Sarkar Atum Lamdon Chetokdet Aphi Pusitame Bangso Alamdon Pini Arni Pusitame Implement Etlopu Thekpon Longle Lang Lasi Lapuson MP Horen Singbe ke Karbi Akhai Akar I Mate Hemprek Alam Theke Mantu Neta Rat Athengno Kachisong Arjapon Hai He Pusi Ningjepon Lapen MP Skimpen Fan Government Along Kapachiroi Puke Manghu Meme Alamlo Lapen Avi Kavinai Lo Pusi Ningjepon Lapuson Abang Phuke Karbi Akhai Phanke Ale Kavinai Abang Phulo Pusi Ningjepon Kheruni Pen Kam Singdera Karbi Anglong News Channel MP Horen Singbe Karbi Anglong Phan kon sikar jap mapo bangke kajethana son kilo dodo 2021 aningkan song trok hilege order song tun song trok pen agreement chetoklo laso agreement chetok det pen api la song trok mane isiapor ke asam longri ka pheri hangju a okchikop thayam amni lo song visiting ticket ha lason son atuma murit pen si agreement chetoklo sita laso agreement onda pini lamangso papleng ekte laso agreement da papleng akapega kamera badde lagi ada kecik kau tang lo agreement kecik tok tang lo pada akun office memorandum pek tang ni lasu akam nak lagi lasi akap pek kalau nak pilot cetar lah jadi thang thai saja lah adun tu tu lang MP Horen Singbe
Ini tu nak tengke phong ningje tu lo putang. Sita alang li kaningje nai ko anang kung ma kaningje nai ko anakar nuk ma kaningje nai laso putake hadak parliament lo ningje ntekte. Lasi ka laso daga local MP lo ake hai forensing be hin pen banke MP asona bang mili puje banke lage total failure lo BJP atuma mata autonomous state nangi pu la dakar jeno lo bang ningje bom sita hadaka bangke asorkar si BJP tung suli bom sita labang su asorkar atuma along laso autonomous state alam phe kape kroji balaso ka chingwai laso autonomous state ka implement ji ba article 244A ka implement ji pa akeng kamke thangmat ka chiorbe lasi ladake karbianglong arat phande kachubai pen anpara ke thangda kali mili chinia teng lapen MP Horen Singh bin ningkan pho pleng thurang rang phis da lapen dak bis nong boy thalang so LC angkang ko ansi MP scheme ke deng nani MP scheme deng la BJP worker to munchipilo non BJP munin mane inul bak MP scheme long dum ba ko ano ne ke long le banke lage BJP tung si chini po ate BJP pen am parage akape kopene institution tango kopene mesena dim tango kopene rat kaching thur nang dim tango pulahai longke MP scheme ka implement po dim mangke theklong le lapen doan isi hini le claim po ta la BJP a worker to man kache menes ansi lahaya tangka maha lahaya scheme lahaya project bangke lemi chop lapen isi to bangke atangka dang le anang le lo mene khorot lo mene sita rat ali ke du akam barat aphan ladak paching kurji akam lahaya akam bangke ke claim bangke alang pun total fail lo lapen doan sita khorot an sita la BJP worker to phan BJP kedar to man kache menes ansi lahaya tanga bang pa igder lo ke ongdung rat to man ali ke long nang ya karbar bangke ke claim po bangke nilihin menge theklong le MP Horen Singh bega semet Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong of Harman ili tumara tum kacha toidun pen da semet pet nil tum Karbi luchar da sang mangga thegon long mangga lake thangna ta thegong le lapen na tum da chini lapen Karbi Anglong rat ta chini je MP kilegang bong protang te MP Horen Singh be phan lo Karbi arat mate Karbi Anglong arat tum ki ong dung a vote pen kata haidun MP gun da alam ni teng le sita ningdu bumi bang lalo si Karbi khai tu make mang kopi ma longri long para long ki sung kopi ma kini yani anta MP Horen Singh bega pachun pon mate MP Horen Singh be pen arjap thip rada phan ka che song pon to bang ke tum rada ta so to bang ke che char che pinu lake lasi udam nang alang ni bang ke inut nona por teng protang to lake nok be an pinak puson si nang mandel Pasingon ke bang jelang por bang ke Karbi Anglong rat aphan liga chuning rigang tung bang lalo je la pusona MP bang tum nang nilo il tum kaprek khai phan ke ja pon thek khai pharman ka chasong pon thek MP sinang po lalo West Karbi Anglong District Awareness Program Karbi Anglong Labor Union Pen Kedingpo Nijang Karbi Anglong ke parlo lakha troxy Kopili constituency arlo dera mukampa thu aklamalong West Karbi Anglong District Awareness Program Karbi Anglong Labor Union Pen Kedengpo Phai kunia chiklo ni phai serkep arni dera mukampa thu aklamalong kapedopon narlo chitim porphai isira a chitim pen Karbi Anglong District Labor Union amai phu khonsing timong pensi mai charipon Lapen mai alam the mate aluhi kapachini pon horen kro pensi than pa jermi pon mai along chopapon aluhi sarpo Karbi Anglong board chairman Khorsing Timung Karbi Anglong Labor Union Central Committee mai phu Bida Singh Rongpi Kong Chunbang Bidro Singh Tokbi Rocking Kong Chunbang Rising Milik Rap Chunbang Gita Kropi Pachathang Chunbang Rinuka Ingtipi Dihin Rimbang Ajitimung Lapen Ongdung Kithe Kidingatum Chetong Dunpen Mai RDP Dun Ringti Karbi Anglong Labor Union Board Chairman Pen Labor Atum Koson Pensi Warsai Kacho Endun Pen Emina Karbi Akhayaphan Angsong An Kam Kacho Klem Dun Longchiaphan Board Chairman Kai Ke Pusitame Arjap Dun Thipji Lapen Rat Atum Ring Misempen Warsai Kelong Chiaphan Karbi Anglong Autonomous Council along Pusitami Scheme Kelong Chiaphan Bor Ipon Popusi Lamchak Chipipon Sonsi Karbi Anglong along Khai Isialong Awareness Padupon Pusi Phrang Ke Athengnu Ningchepon Kheruni Pen Kam Singdera Karbi Anglong News Channel
Dak dalam kampen pinian ke nitung is resto deng bom lo pinian ke nitung long krisi alang sok bom lo. Si nitung ke deng ike levar nyon ke jen tu nitung dong chan dapen dadak nitung kene rong supi gitu dun tek tung rong susu sitame had mai thai dun di lapai hui tum hada meni tum levar nyom ben pangtang poni kursi ni di pini dak dalam kam hawar along plang long ni ke ba si ni tum non apram ben chi song bom lo sitame apram chi song bom pen alang tum district committee la pen central committee alang tum pitasin long pipen name kan lo ni alang tum ki cepaduk alang tum cepaduk bom lo Sita alang tu apa yang patut bangke dong le lo. Sita bejo alang tu non kopai lo. Pining nengkan suri nengkan ingkor thom picok nengkan ke alang li tu patut ban yo bang ni di phan sar tu ram hang makang konpen ni di phan nang lai ponsi levar port. Alang tu chairman nang ponsi ni phan nang pon lo. La si ni di pini. Levar chairman ni di yongsi board chairman nong li tang pute pinian ta ni di dak dalam kam ha war ni bang ke la si non bang ke ni di da an ke bang long ke juntu ni phan cm turam dr turam ha ni phan da bang so levar board chairman nang pipen levar department du nang u bang state government la pen assam government long chingwai ponsi alang li tu chingwai pet si don pet si ni phan da bang so pu nang ponsi ni di levar ni non pen ke chongda ki chu lo dim ki sung thik du aprang ka so kini alang tu naini China dami Goa dami nason Thailand dami nason Chongda tampo kisu gon pe nang polo naini thi dam lot nason da dopik lo lasi nilinan tomhan basi bini labangso media thinglo nang tumlong nili na pui bangke je nili ki claim ki dam makam ke pangchang ponji ke je orkar dak dermakam klam ka chota kali nili orkar benglong Nasi orkar benglong tani tungke la levar nyom ke ni tungke u elo tapi levar nyom pe ni tuang tangko pe chongda ke chitulu iklen ke dang kutame akhelu angsan ga lo non ke ni tungda kar benglong lemen kar bi hawar sin tung chongda chitulu nasi ni li non thik lo nasi ka do kawe ni tum chirap chitu pen la non kar benglong hawar ni tum la levar nyom pe tang ponsi ni tum iklen ke dang ka do kawe la factory punoi la pen togar punoi lahai anta ni tum non kar benglong levar nyom pe si ni tum chongda chitulu poni nasi ni tum rong so rong god ka do kawe lahai anta ni tum non kang thur pon si dam lo EM Amar Singh Tiso media aphan ke ther ke hap aphuthak sodak pen patmoteron kapin rem Asia that democracy jong si rengwer nang jipulote independently media kenang sot do pinong bonta karbi anglong along BJP government nang charilo pupen media tum ahokalam kapache thangpen penang an media phan ke ther ke hap ke doweklong lapen media ke claim atumta press freedom awidet asonsi theglong bangso ajok ahok pet aberta kapeklang chiaphan media mate phirang ke tum kamatha sungnanglo Jongsi ahok aberta rat athengno wan ham pulote labangso media house aphan BJP atumke hutur asonsi chekamde non head jong karagawalong chiri pharohini longli alamki keklang aphuthak AK News Channel atum kapate thang aphijong EM Amar Singh Tiso amithang official resident along phirangke ama ingni ponsi AK News Channel aphan definition lapen criminal case pabon ponchi puket her aphuthak sodak pen pinrem lopusi ke NYC amai phu podmoteron pini phaikuni ni phai sir cap arni ke ADNF asai hemalong phirangke amai kangnie hut ningjepo ahok pet apherangke pulote kero anews ta tokpo lapen kasorsa anews ta tokpo kopisi phirangke atum kachicharma halaso tengsi tokpo jongsi ahok aberta pache thanglong le kang chekether charju selet hui pulote e phrangke wangchi arni madu amedia house aphanta ahok pet aberta paklang haibang awideji pinpur me democracy along ri arloke media mate phirangke aphanke 4 pillar pusi amen pilong lasinon e phrang madu aphirangke aphanta lapuson kang chek kether ke hap kawideji aphan teron asang hopen puthot tuning report thu News report Karbi Anglong News Channel mai ke phana ko thebang ke non malom minrum theglong lo ka bengong isi pherme me atomon ke ja person se mandar lo mane media jong se
ahok pe dalam kan injil lo tang alang itu man ke ther ke hap la puson du itpik ar julong bom la pen ke phobang du ik jai lo sei ni tum badu che lo India la ke world largest democracy lo with 1.4 billion population la pen isi demokrasi kereng berji phan polotang te isi independent media ke du kenang sop bon sa mi isi ningduk mi lam lo BJP nang cari lo pupen ki media tum ta non mangge press freedom abidat ason si man lo non laso jok press freedom kawiya jok non mangge India da pijo pen autocracy anasi ke manji pansi damik bom lo non bisara lam nang litum lang damik karbing long sa dami isiveta tomon lo BJP bang lo pupen ki media tum da karbing long ta ahok pe da berta kapacetak ji long da pinan kasiksak katora lapuson dulu lapen ahok pe da berta le bacetak da lo patang de BJP to mangi gopi lo ka pinchong ke alang litum mane hotur pu phanse hotur pu alang litum man hok ek lo pinpu dami non hejong isi media outlet abeni li teni guk lo media outlet atum isi long le lam ki aputha kapaklang dulo lage karagaw arong lo 200 bighas illegally ke cherai po lam dulo ada wang kapaklang bondo la so hijong bangke Karbing Long Autonomous Council atum mate man ge do EM le revenue in charge EM ka hai omor sing so alang li amit hang official residence long pherang ke mai phasi hala dak long bangke media man kalili kalang lang defamation case pideji ajaji pu men ben ke ther ki hapla pusona dulo mate media dom han asieng tong han keberji phanse alang litum kapor idolo Masih nilitum ni pudam intung make labangi si ning dupe me elam la pen labang so puthake nilitum song made ken wai se hin benda omor sing tiso hin pha omor sing tiso alang li phan so dak pen pinrem na koklo la pen kiwang jilangar ni bangke badura chari songga posatami media mate demokrasi agar jen phan ke lapuson ke ther ki hap mate independent padulong le deji phan ke bor inang ne la pen ar media do man ke kaiketa man peng pinang ji la pen nang litum channel mate nang litum platform pen rat lapen democratic forces napen demokrasi ki kroi ana tu mani ni tu mahin ben chuning rilo media tum kisun ki boh ilitum arjak dun bek nangji athe media ke kaike ta rada farman lapen rada joine rada farman se kaike ta pheri repin a hok pe da birta paklang ek bom lo seta me non alang litum kisung ahut ilitum rat atum cherap chetu dunde alang litum ning pat herunde plotang te kibangji langani bangke media claim mang phuk lapen media outlet anum ahok pet berta ka paklang jiphan alang litum ka pheri so dukok di asin non apor media tu masa dame ladak long song bola manang lo party bola manang lo mate demokrasi ki kroi ana ra atum mang ke thur taksi labang so puthak ban so dak pen pinrem nangi lapen non alang litum ki sung hut bangke kadu ka besa dame ning pat hedu nangi lamye lo Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu